mulai kan lalu cik ni dinampaknya itu. Hai. Iko di kami lebaduo, iyo silawat lebang mulo, iyo nana mula deko sampai antanan namula deko tidur. Iyo maalum lah dato kami, iyo nananay mudo, iyo nan mudo lah danyo mata, iyo kadua lah daduonyo, joko dibilang lah danyo umur. Balum sa tahun lah de jagungnya, joko nan bilang lah denyo daranan, balum sa tampu lah pinangnya. Nan perjalanan sekali di bidang anak nan muda-muda. Iyo taran wado di sekonan, iyo nan jomblo santai sajo. Iyo nan samola denyo bana status kita nan labaduo. Iyo ne. Jadi nampaknya itu. Jangan kalau mulai. Hai. Nabi Allah, Nabi ya Allahu Rabbi, ya Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita, wahai sahabat tolan saudara, assalamualaikum ke tolan saudara. Wakatukan silawai nana durisiko labak manolaku si kawan kita di muka duduk bersama-sama mulai keluar indahnya jago. Apa teraso nya sabi sajo nya kaca langan labalangan pulo nya kaca bati lababati pulo bahasa sesuai bejurang sadonyo sebagai la tolan la tampak tando la tampak bocat tando di muka mengucap mola tolan di sana. Astagfirullah hendaklah baca mengapa dati nentolan turu eka walahnya tu ubili nan punya suangana bawa mengucap mengana Tuhan di soal berdebat nentolan banggakan bukan tu kami melak di sana hanya sabuan kami banakan aku anak buayu nan raja menyalam nanti nyorangok babaruk gadang muncung mencibia kedua latagang ona jangan
lah begitu. Ayo kita lah sekarang Dengan memulai ayo kami dan alai rasul ulullah dia Allah ini yo wahai Tuhanku Rabbi iyo Muhammad itu wahai orang di Makkah sabana beliau rasul wahai khalifah ya Allah ya Allah alanan badirilah dengan sandi dirinya kiamu dalam binafsihi dia itu si sifatnya lai barakat Allah baku darat dari Tuhan yang saudara mangkola dapat kami mengambang cu purito lai mengambang alanan itu Allah di muka asa mulai ta'ala biar melada ulu wahai maaf di pintu lekan ini alanan jo mama kapangulu dan rajo leka alim lajo ulama orang sai igamu kacara di Allah tahu pandai lagi cando Okiyo leka pado ala bapa wali nan mulu para atamu leka pado ala wali jorong seorang joba aduh leka pado la bundo kandung sarato peka akanyo kapemu de ala pemudi la generasi imudo leka pado ala panitia peralatan onan ko delai salam ala istimewa leka rekan kita leka rekan ala denyo kami samu tukang cu Purito dia itu talang panaga larang beriba Anamu delai jawe alamela salam dari kami aduh delai salam nan kaganti delai batijo obaso de ilallah Allah iyo Allah iyo Allah iyo Allah iyo Allah la ilaha illallah la dia mulai Nabi Muhammad ala dan Rasulullah la dan illallah
anai anai Manola sagalo ala nambasa mola dia mulai anai Agadang jua kete ala danan tuo jo mundo ala danan ilongo anai anai anyara anai Allah iyo Assalamualaikum Dibilangan Allah dapat tamu lah dia mulai ayah mulai Waalaikumsalam Allah nan bilangan Anak kedua dan illallah Allah anai anyara salam ala dari kami badu Allah delai salam Allah deka ganti la de basijo basu la ilaha la de nanhai illallah Allah deka kini Allah delati boleh akan masuk la de nana masuk nana di kami apa dosa adnan ko Leka ayo lemang ayo iyo la de curi tu la de nana sungguh nana begitu la de lain saya la de karanu la de wakatu la de lain nana talua la samintaro la de nyokami la de mancubo nana sajamang samintaro la de kana kami la de maroko agak sabatang la nandi dalam la de batana badan dapen nana badiang nandi dalam la de manuai la de mandapen nana bilala nandi dalam la de manyala la de nani kanan terpegang la de nan kami la de kebul de kana pari la de nak kanyang la de nanam dia la de nanam bane onan nampo nandi buang la de ko ado la de buanyo la de nana elo la kita timbang la de nada pena pidoma la de nana mudo la de yang jumbang la de pagaru la pengajian iyo akan la kami rantau la de karano la pengajian la de nana penting pado kito la de nana penting nana sakali nana di bidang la de agamu la de agamo nana Islam la de agamo nyokito la de lana suruh la de jotaga iyo ado di dalamnya la de nanu tang pado kami kana mengamal la de kana saja la de pakaru la de nyodiri la de nana kaji la kadi baca la de nandiri kaco ranyo jandiri janyo kito Lekarano la de nyokito la badiri la kasamonyo la de nana sima bana la de nana iko la pengajian la dari kami nana bado nandi malam la de nyonan ko iyo dangan la de kana bana nana di mungko la de basamu la dengan iyo de bismillah nandi awal la baratamu wala saudara onne ya akiwani la illallah paham di hati jadi kana cara minal onne langit jo bumi pemandang si arif di sini Mali alam lada memandang diri Mali diri lana di dalam diri Ado hakiki, ado majazi Dipandang nan lahir, batin terkasih kalau si Arif Onne bijak memandang dari nan naso inyo bilang
Di sifat semuanya onde disatukan pandang Mana kulima tampenya hilang Manola tuan lerang bijaksana Pandanglah bualan di dalam bijo Kanalah diri siapa punyo Dari mana asal dari mana mula Tuhan batan namonde di musim pabilo Katalah maruzi aluma kita sama tu alam Onde babagai rupa Limbago adam lumbar dompo Balumba ibu balumba bapo Balumba laba sarugola balumba narako Nurul ada Muhammad dalam ilmunya Di situ bijo mulu kambangnya bijo yang satu situ asalnya jo kalau lanan di kaku ladenan indah lada baru po jo kalau dipandang indah lada baru po begitu ladanya bana Tirereu. sifat ladanya Tuhan Lai bukan lanan di luar ladenan bukan lanan di dalam bukan baru po putih ladanya hitam Ladangannya itu kita basalah Aja kalau dipandang orang yang pandang tak sampai leka pada Tuhan dihampirkan mati saselah mela jangan begitu kita lari sekarang disatukan tali katampe bapegang di manonyo hingo jo kalau tarabang kok balumnyo tarang begitu jalannya akapadol adanya guru Terereo. ulang alamela tanyo Karena ladanya jalan ladana banyak lade simpangnya janji kok sampai ajal adek kok tiba Ladana lidala kalau tak pandai bakato mengucap lada kulima ladana indah lada biasa adapun maana lai kulima Tuhan kalau ke adenan terambun jantan aja kalau ke bawah taraka sia bulan Makna kulima meliputi alam meliputi tubuh nyawanan di badan kalau dipandang kurang ada yang bijak hilang di mata dan di hati tanpa samparono lumpur mangko lade bajaja samparono mati mangko lade bagara samparono lada nyobuto lada nana mangko manampa lade nana tando lade alaman lade parahu nana batula kelai angonan lagontai lade nana nanya adalah ombak mali patul lil hawadisi olai paham yo talata olai wahai yo sudaro olai handai yo dan tolan oleh karena ialah diri oleh pandang ialah Tuhan oleh coba ialah uji oleh batu iyo yo intan oleh timbang ialah batu oleh bare iyo yo ringan kaputusan iyo nyo pandang kepada ianya Tuhan kaputusan iyo alemu kepada iyo nyo iman oleh iman iyo di hati cara min iyo de Tuhan oleh sibuk iyo de Allah oleh batin iyo de insan di soal pengajian
oleh cuman yo sekian. Oh lebih dari itu, oleh hilang penyuruhan. Oh karate iyo balipe, juru tulis iyo berjalan. Oleh untung iyo lanyoy, oleh api iyo padam. Oh kapado iyo siapo, oleh akan ditanyakan. Ladenan ombak, ladelah pulang, lade kapado, lade lautan. Lade santono, lade nyolawi, lanan dia jadi ladekan sampan. Lade salamo, lade lamonyo, lade nane indah lamela karam. Ladenan begitu nyobana iyo dalam pengajian. Iyo di wahai lade sayaba. Iyo nan lade sudaro. Iyo nan kini lade latibo, de nan akan lade masonyo. Iyo nan masalah pembukanan ninda menjadi apa-apa. Iyo sebagai penghidupkan cahaya iyo di tompela rumah nanko. Iyo sebagai pembentang lapianan iyo nan kali para tamu. Iyo sebagai lade si pokok atau si pangkaka jadi juo. Iyo begitulah dan nyobanan iyo di malam lenyonanku. Iyo maalum tu malam kini. Malam tarenan lanan dek kita. Sekali iyo lade seminggu. Iyo nan kita baca donanku. Alanan samo lade nyorami. Iyo nan alanan samo tibo. Iyo nan nilialanan bitibo nan mudianan iyo alanya to. Dari nan gugola sopan punai alanan samola tibo pulo. Iyo nan dari lalimo koto nan iyo kanado denyo pulo. Iyo di guru lani nyo kito alanan sudah lade nyo ado. Iyo nan syukur alhamdulillah nan iyo nan kita hendak abaco. Iyo mengucap lade nyo itu kapado Tuhan lade yang kayo. Iyo mamola denyo bananan iyo nan kini basamo-samo. Iko di kami lebaduo, iyo silawat lebang mulo, iyo nan namola deko sampai antanan namola deko tido. Iyo maalum lah dato kami, iyo nan nanay mudo-mudo, iyo nan mudo lah denyo mata, iyo kadua lah daduonyo, joko dibilang lah denyo umur, balum setahun lah de jagungnya. Joko nan bilang lah denyo daranan balum setampu lah pinangnya. Namun nan iyo lamba silawat tetapkan kami nan cubo juo. Iyo mengambala de curito nan kami de akan bau saho. Iyo kabidang lah de hiburan mari diharap lah kato-kato. Iyo karano lah de hiburan nan iyo nan penting pado kita. Memang nan penting lah nan sekali di bidang anak nan mudo-mudo. Iyo karano ado di siko nan iyo nan jomblo sansai sajo. Iyo nan samola de nyobana status kita nan labaduo. Iyo de tantunan la di bari nan iyo di muko labasamu. Iyo jo lagu la de nyo minang walau hai minang la de nan lamo. Iyo nan walau la lagu jo nan nado irama le ulano. Walau nan lagu la de nyo opok
walau nan lagu ladek cinonyo. Iyo ne akan lagu bangki nang nan iyo nan itu leju dola masonan ko. Iyo nan maridang akan bana di kaminan iyo labaduo. Iyo pasana lade hadirin nan iyo nan nadola di siko. Iyo pasajuanan denyo hati pasajuanan iyo si kiro-kiro. Iyo nan Nikola irama. Iyo di kaminan labaduo. Apo aguno dende kau den musikin pontua bawa pulo. Emang iyo deyen cinang ke kau, tapi kau pasti indahkan syukur. Elok kau cari orang nan kayo supaya isu hidup kau kan sonang. Kalau jodoh kau kan tani ayo, esok kau malu di kagolaan dek kawan. Emang iyo den cinang ke kau, tapi kau pasti indahkan umur. Bila diin menangis saja, den takon nang ke kau sepanjang masuk. Esok kau nikah jo orang kayo, dan nagia kau kado sabung kui ayo mato. Naknyo tentu dek kau isi hati denko, denan marano saja kau tinggalkan. Memang iyo deyen cinang ke kau, tapi kau pasti indahkan syukur. Celah den menangis saja, nak takon nang ke kau sepanjang masuk. Elok kau cari orang nan kayo, den agia kau kado sabung kui ayu lado. Iyo nan itulah de irama. Iyo di kaminan labaduo. Iyo nan jokolan ditaruh karena mu badara si ayu mato. Ikonan iyo lah ditaruh karena munan kita ba ibu-ibu. Iyo nan jokolan ditaruh karena mu tak ingin jo jandolamu. Iyo bagitulah de nyoba nanan jokok nan kalau lah kadikiro. Iyo itu nan nawo Dari kami nana baduo. iyo nangaladekan pulo iyo dari saat nanko. Iyo iko lah tukuk tambah dari kami nana baduo. Kaladanan na don na bakanda iyo sana nana saudaro. Iyo samo lah kita bari den nana kandala de salero. Iyo kalau na dibari namo kito lakan judo. Iyo lah biru banana
nana joko kalau kadikiro. Lada pasana la dalam hati. Lada pasaju sikiro-kiro. Badarun Honda badarun darun. Iyo di. Badarun kita pae baraun. Jalan manjalang patang. Baputa-puta kulil yang padang. Jalan manjalang patang. Baputa-puta Kulil yang padang. Balanjo kita pae balanjo. Iyo di. Balanjo pemamboli lato-lato. Baduo kita pae baduo. Baraun sambil mencuci Mato. Baduo kita pae baduo. Baraun sambil mencuci mata. Dia indah nan saranca orang. Biya indah anak sakile orang. Lada badari dari Opor gigi nan panti yang namu dibawa lari. Badari dari opor gigi nan panti yang namu dibawa lari. Oh usang lah kata orang. Latui lah bunyinya. Lada mancigan lari Nyokancang biarlah buruk tapi kita nak punyo. Mancigen lari nyokancang biarlah buruk tapi kita nak punyo. Badarun Honda badarun darun. Iya ji. Baraun kita pae baraun. Jalan menjalang patang. Baputa-puta kulil yang padang. Jalan menjalang patang. Baputa-puta Kulil yang padang. balanjo kita pae balanjo. Iya ji. Balanjo nan memboli gulo-gulo. Baduo kita pae baduo. Baraun sambil mencuci mata. Baduo kita pae baduo. Baraun sambil mencuci mata. Dia indah nan saranca orang. Biya indah anak sakile orang. Lada badari dari Opor gigi nan panti yang namu dibawa lari. Badari dari opor gigi nan panti yang namu dibawa lari. Oh usang lah kata orang. Latui lah bunyinya. Lada mancigan lari Nyokancang biarlah buruk tapi kita nan punyo. Mancigan lari Nyokancang biarlah buruk tapi kita nan punyo. Iyo itu lada irama dari kami nana badu. Yo irama lade badaruna memang begitulah si gonyeknya. Iyo kami nana badu. Iyo alan membari pulo. Lade nan elok lah kita tuku atau kan ditambah juga. Iyo tuku nan jo tambah para ge kal perisa jo. Nena jo lagu lade nyo minang. Lada lai tuku jo tambah nyo. Le karano lade nyo kita orang minang lah kasamonyo. Iyo karano nyo kita bimila gumin la kasamonyo. Lade nana iko lade irama. Ala dari kami nana badu. Le mangapo adia kini suko baman nong surang. Satio hari jadi suko baru suhati.
Cubalah katakan apa adonan kurang. Kok adalah salah denai, maafkanlah kini. Rasa kaputuh hati, taraga nak pulang. Batamu ayah bunda, saratojo pamilih. Salamo di rantau, acok di rundung malam. Malah bagalui seso, patang nan jo pagi. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Sadang diuji, kini cintonyo adi kok lai ami. Dah hitam dipanggang api. Sadang diuji, kini cintanya adi aku lai ame. Indah hitam dipanggang api. Dei duit lah mula ini dalam rumah tangga. Usah sampailah berubah, kasih sayang jo cinta. Nasibku alun tentu, kaburu salamonyo. Konda gini lah mungkin isu, nasib berubah jua. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Sadang diuji, kini cintanya adi aku lai ame. Indah hitam dipanggang api. Sadang diuji, kini cintonyo adi kok lai ami. Dah hitam dipanggang api. Dehi dan mulara di dalam rumah tangga. Usah sampai berubah, kasih sayang jo cinta. Nasibku alun tentu, kaburu salamonyo. Kau ndak mungkin lah itu iyo, kabaru baju. iyo itulah dia malah dari kami Nanabadu. Dan jo iramanya Minang memang begitulah de caranya. Iyo kami Nanabadu, iyo pandai nyopulo. Iyo nana lapan de mana nana sarupo lah nande iyo. Lende tapi nande kami balain lai caronyo. Legal dia lah de nyodulang de nana gelang lah de kapalo. Ladanan kini bagitulah. Nana di mana ka eloknya. Ladanan elo di kandakan lada kapadorekan kita. Lekarano lah de kan kami sama tukang lah de curito. Delai tolo ladalah sambung. Lah de sudah lah de nyo iko. Dan jo buah ladanan ranca lada jo lagu ladanan sero. Iyo tolong lah de nyo bilai den nana sudah lah de nyo iko. Delai tolo nela sambung. Den sudah lah de nyo iko. Tolong tolong tolong. Sambung sambung sambung. Lesa sudah iko. Iko iko iko. Jobuan nana ranca lada jo lagu ladanan sero. Usala melatolan iyo babaso baso. Urang lada pambaso lada balapalai paruinyo. Urang lada pancame. Lada jatuh de tak timpo. Sakit dan dahulu Dahulu dari kami iyo Nanabadu. kambang nan tak layu. Ladan talayu. Dari iyo lah de banamo. Hujan ladan jopane nana babali nana biaso. Biaso di adat nana biaso di limbago. Adat aladenan nusang ladat pusaku ladenan lamo. Batapi yang mandi baru manyo tanggo. Bajam batana basi. Ladalai basi. Bajam iyo lah de nan rayo. Lai tamurun. Lai tamurun. Ladalai sampai iyo nan kakito. Lah dari kami. Lada sakian lada nyosajo. Sakian dahulu dari kami Nanabadu. Kambang lada talayo. Orang bari lada bandamo. Ibarat baladang lalala wetaram banyu. Gurindam paminan handai laku cika paminan kato. Lapi kata jopa titi lada kanado lada mengato. Lade layado lade mangato semenjak tua dahulunya. Iyo saja lada nang tua sampai muda lah bagi tua.
tujuh. Iyo iko la gara-gara nandi kami lai badu. Iyo gara nane pabu nandi akhir lada curito. Kusa iyo la melatolan be ko salah dek tarimo. Iyo usala dela tolan iyo membawa ke rumah tangga. Iko iyo la de nyotolan iyo namo la babahayo. Iyo namo la de nyotolan lalo iyo dia teurando. Iyo namo la de nyotolan lalo bagalong ba angko limo. Iyo iko la gara-gara dari kami nana badu. Danga-danga dari karabana dari kami nana badu. Elo menyu barang jangan sampai dilantak oto. Elo lah kita bujang. Jangan sampai berbini jando. Allah ya Rasulullah.